Portavós Komisaun Rekrutamentu, Superintendente António da Luz hateten, Komisaun Rekrutamentu sei uza métodu eliminatóriu hodi halo selesaun prova ba kandidatu sira ne'ebé pasa. Portavós ne'e esplika iha métodu eliminatóriu ne'e, maske kandidatu ida bele pasa iha prova faze matéria, maibé iha prova faze seluk mak la pasa, signifika kandidatu ne'e elimina ona. Bazeia ba diploma ministeriál númeru 17 de 2025, ne'ebé iha artigu 29, 30 ho 31, ami sei fó sai kona-ba prova selesaun sira. Iha métodu selesaun tuir artigu 29, hatete katak iha prova oin lima. Primeiru, prova kulturál, katak ezame eskrita. Rua, prova aptidaun fízika, ne'ebé depois sei pasa iha prova selesaun, prova kulturál nian, sei kontinua ho prova aptidaun fízika. Datoluk, prova psikolojia. Prova psikolojia ne'e, ne'ebé maka sei fahe ba parte rua, ida prova eskrita no prova psikomotoris. Dahaat, entrevista profisionál. Se pasa ona iha prova psikolojia, sei kontinua ho entrevista profisionál. Ikus-liman, prova médika. Kuandu sira pasa ona iha prova sira-ne'e hotu, liuliu prova ikus maka entrevista, hotu tiha sira bá iha prova médika. Selesaun sira-ne'e hotu, nia prosesu eliminatóriu. Eliminatóriu. Katak nia bele pasa iha prova kulturál, maibé mai iha prova fíziku ne'ebé maka sei mensiona tuirmai, ida la liu, la liu ona. Komisaun Rekrutamentu rejista ona kandidatu sira ne'ebé preenxe formuláriu ba ajentes PNTL foun iha munisípiu 13 no RAEOA, hahú husi loron 5 to'o loron 11 ne'e, hamutuk rihun 10, husi númeru ne'e balun komesa submete ona dokumentus ba Komisaun Rekrutamentu. João Carlos, GMN.